Ale, aster nou bizin folder pou al gete lor YouTube dan figir. Tap Fortnite live. E alor, nou rezwenn lor Fortnite. Kouma apel sa? Lor folder pwin. Nou fer plis de kill. De kill. Nou fer plis de kill, apre. Se ta kouyon. Kot sorti, kot sorti dan? Pena wifi. Eh, nou met ekran desarzeman. Wait a minute. De, oh. Ma chère, mwa, di mwa la. Eh, la, 5 minit. Ou fou? Ou fou? Eh, au revoir. Au revoir, ki larout. 50, 59, au revoir, 1 minit, fini. Konbien kout live la? Konbien minit? 1 erdtan. Plis ki 1 erdtan. Ah, 1 erdtan, to fou. La, de fwa dan pwin. Kouma mo ena pli tigit ping? I pou bel. Mo ena pli tigit ping. Ping. Get, poukwa fer peki? Yo, drop, drop, drop. Oh! Alala! Oh! Alala! To kamarad ena. Aki to bila. Kot ou va? Oh, ma di la la, ah, na, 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 na. Ten, la, kot ou va? Na, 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 ou bien let laba, ou bien Justin, ke nou pa Justin, se. Justin, mo kamarad, wi. Mo apel la, ou bien Happy Hamlet, ou bien, wi, non. Na, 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 de, de, ete kote ou pe ale? Sinwa ti kontan done. Pa kontan begne, ni na pena, ni zenn. Yo, ma ti lo. Pa dep twa la, mwa. Hein? Pa dep twa la, mwa. Ay, di mwa kite. Wa. Ta fou la! Ou debele. Dimoun? Eh. Kaze sa. Ah wi, debele, mi la kwinse. Mwa, ti pa kone ki mo pe koze, mwa. Mo pe gagn ninport. Mo pe gagn ninport. Bew. Ba. Ba. Get kouma mwa. Wi, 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 wi. Anou bat zeneral. Eh, ou ka nou bat kot, bat, non, ka nou bat zeneral. Mo dir ou la, ou va gagne. Ka nou bat zeneral. Ka nou bat, eh, Fano ki Fano. Ben wi. Ben wi. Non, ka nou bat zeneral. Ka nou. Ka nou bat kot zeneral. Ala ka nou bat kot zeneral. Ka nou bat kot zeneral, ti garson. Bat kot zeneral. Na lag pa anba latet ta, eh. Li fer mix, so latet fer mix. La, enn bel lapang la, li. Zeneral, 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 zeneral. Bro, 250, 250, 215 ping. Ah, ah, 90 ping. Revini. Me ka nou bat zeneral. Nou bat zeneral. Oh, enn bon. Al kot zeneral, parski zeneral la. What do you pe koze? Mo pa kapav 90.